ជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាទីគោរពថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃប្រហ័សដល់4កាលខែមិគសិឆ្នាំមមែសពស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនឹងថ្ងៃទី21ខែធ្នូគ្រិស្តសករាជ2015នៅពេលនេះនាងខ្ញុំយូចន្ទធីនីសូមអញ្ជើញបងប្អូនជនរួមជាតិតាមដានទស្សនាព័ត៌មានសង្ខេបដែលមានជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅ ប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិគាំទ្រឲ្យកម្មករមានប្រាក់ខែខ្ពស់ជាង180ដុល្លារនៅឆ្នាំ2016លោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិលោកសំរងស៊ីបានប្រកាសគាំទ្រការតស៊ូរបស់កម្មករកម្មការិនីខ្មែរទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសពេលនេះនៅទីក្រុងបាវិតខេត្តស្វាយរៀងដែលកម្មករកម្មការិនីទាំងនោះកំពុងទាមទារឡើងប្រាក់ឈ្នួលឲ្យដល់កម្រិតមួយដែលអាចចិញ្ចឹមជីវិតបានយ៉ាងសមរម្យនិងថ្លៃថ្នូរ គឺប្រាក់ឈ្នួលនេះមិនត្រូវតែជាង180ដុល្លារក្នុងមួយខែសម្រាប់ឆ្នាំថ្មីឆ្នាំ2016នេះទេនេះបើតាមខ្លឹមសារដែលបានផ្សព្វផ្សាយនៅលើទំព័រ Facebook ផ្លូវការរបស់មេដឹកនាំគណៈបកក្រៅរដ្ឋាភិបាលនេះប្រធានគណៈបកក្រៅរដ្ឋាភិបាលរូបនេះតែងតែទាមទារនូវសិទ្ធិសេរីភាពនិងប្រាក់ខែសមរម្យសម្រាប់កម្មករកម្មការិនីផងដែរតាំងពីយូរយារណាស់មកហើយ ប៉ុន្តែលោកមិនគាំទ្រឲ្យមានអំពើហិង្សានោះទេគឺការទាមទារនោះធ្វើឡើងដោយសន្តិវិធីអហិង្សាយ៉ាងណាក៏ដោយការពីពេលថ្មីៗនេះតាំងពីថ្ងៃទី17ខែធ្នូមកកម្មករកម្មការិនីរោងចក្រកាត់ដេរប្រមាណ30,000នាក់នៅក្នុងតំបន់សេដ្ឋកិច្ចពិសេសមែនហាថេននិងតៃសេនៅក្នុងក្រុងបាវិតខេត្តស្វាយរៀងបាននាំគ្នាតវ៉ានឹងសម្ដែងនូវការមិនពេញចិត្តចំពោះប្រាក់ឈ្នួលអបអបរមា140ដុល្លារ ដែលក្រុមប្រឹក្សាការងារអនុម័តកាលពីដើមខែតុលាឆ្នាំ2015រហូតមកទល់ពេលនេះនៅតែមិនមានដំណោះស្រាយណាមួយនៅឡើយជំវិញបញ្ហានេះគណៈកម្មការកម្មការិនីចំនួន4នាក់ដែលត្រូវបានសមត្ថកិច្ចចាប់ខ្លួនកាលពីថ្ងៃទី17ខែធ្នូកន្លងមកមិនទាន់បានដោះលែងវិញនោះទេដោយសមត្ថកិច្ចចោទពួកគេថាគប់បំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិរោងចក្រនិងញុយញងឲ្យប្រព្រឹត្តបទល្មើសគួររំលឹកផងដែរថា ការពីចុងឆ្នាំ2013និងដើមឆ្នាំ2014កម្មករកម្មការិនីទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាបានផ្ទុះការតវ៉ាទ្រង់ទ្រាយធំទាមទារឲ្យរោងចក្រនិងរដ្ឋាភិបាលដំឡើងប្រាក់ឈ្នួលឲ្យបានយ៉ាងតិច160ដុល្លារក្នុងមួយខែការតវ៉ានៅដើមឆ្នាំ2014នោះបណ្ដាលឲ្យមានអំពើហិង្សាយ៉ាងព្រៃផ្សៃពីសំណាក់កងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធមកលើកម្មករកម្មការិនីរហូតមានការផ្ទុះអាវុធពីកម្លាំងប្រដាប់អាវុធបណ្ដាលឲ្យកម្មករចំនួន5នាក់បានស្លាប់នៅផ្លូ
mục nẹ đại bánh cam mà có cam mà karani slap một đoàn tiên tốt nở lại tế tôi chia mấy cho tháng từ từ bàn đèn cho bàn hỏi tháng chia con cầm lạc và đạp à vốt rồi bò rồi tháp bị bá tại tôi từ với nhờ rồi tháp bị bá bàn chập không luôn đâm nàng sẽ hại chip nên đâm nàng cam mà có đại thua cá tiềm tiền ní đạp quân thân kia từ vĩnh Montrey Pak Sankrujit tha tu ra tu prea atat nâng đâm nà ca bán nở đàm chân nằm bì bọn đắp ra mùi. Lớn nền yếm chỉ tìm mệt rấy, tam ca chốc sái rồi bà kê hạ tâm bộ ICC rấy bán lực lại đằng tháng, tu ra tu prea atat nâng chắp đám đâm nà ca nở đàm chân nằm bì bọn đắp ra mùi đôi ca cổ rộng tốc bì bộ tháng, bà chụp bọn nế cổ rộng hôn ai cả chân mùi chung một tháng, Cambodia Independent Media đã tất tu sức vì nè dục bì gần nạ Pak Sankrujit nâng nông ca bằng ca tu ra tu prea atat. Công phóng tại đầm nà ca rớt ai cả xa từ xa bàn bẹp bón đầm bầy đầm láng ổng tái nực nông bê chắp chạp nị. Kê hát tâm qua xì xe rây đo đa ní bà mà chạy đăng tàm rì dạ nẹ nông biết cả nạ bạc sân cửa chết lục dùm sợ vắn ở đằng nơi thay tìm mập hay bầy khai thân ưu tháng. Công hốn tổ tùa xịt vì nị dục tù rô tù bệ á tết nâng đã lì khật xa xông đầm láng ổng tái chếp lời cá. Tôi cổ xuống đàn đáy nơi cô rụp nầy cảm nâng xùm nóng nâng rốt lệ khai thị ca à ca xe chó xì vớ nực nông bê chắp chạp nị. Lục dùm sợ vắn bình chạy tháng. Ấy lời nít nơi rộng trăm tại ai cơ sáp tế phòng đầy căm mắt sức đại cổ rộng hồn bàn tính nơi khai cận đá, xâm rạp chỉ tì tăng đâm láng ổng tàn tù rô tù bệ ạ tịch. Lớt bình chạy tháng, cặp tế ai cơ sá nít chỉ được rủi rõ hói bên tốp mốt nâng đạp biệt xa xông đâm láng ổng tàn tại mặt độ. Lúc dùm sử vắn bằng thay tháng, môn thí tù rô tù bệ ạ tịch một tổ bệnh nít bà mô bàn tất bạc bà mạng chất sập mơn đô la xa ở rõn Americ. Lúc bình chạy tháng, chùm nôn tật bạc ní, tụ bây chìa mân tôn cổ rục tàm chùm nôn đại kênh nạp bác sân cổ rục chết trọng bàn cơ đấy. Bọn tái chùm nôn ní, ai đâm ná ca bằng ca tu rô tu bệ ạ tật bàn. Lúc án tháng, áo vấy đạt vừa ai rèn xe dù mân tôn ách đâm làng ổng tàn tu rô tu bàn nú. Đại xa tài nị tệ vị thí rốt ai cơ sạp tế ca mà sật nơi khách cận đá đại miên tùm hùng bà màn mùi bọn mát cả rê nú. Mì rì dạ bê dù cư bà màn chia sai sạp ràm thang ngại.
គម្រោងបង្ការស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ព្រះអាទិត្យនេះនៅក្រៅពេលដែលមានកិច្ចព្រមព្រៀងបញ្ចប់ចំនួននយោបាយការពីថ្ងៃទី22ខែកក្កដាឆ្នាំ2014រវាងគណៈបកជាប់ឆ្នោតទាំងពីរគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនិងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជា មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិលើកឡើងថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចង់ឲ្យទូរទស្សន៍ព្រះអាទិត្យដំណើរការនៅដើមឆ្នាំ2016នេះព្រោះថាពេលនេះគេមានអ្នកបច្ចេកទេសនិងមានថវិកាល្មមអាចដំណើរការផ្សាយបាននៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញហើយគណៈបកនឹងស្វែងរកថវិកាបន្ថែមទៀតដើម្បីពង្រីកការផ្សាយជាបន្តបន្ទាប់ទៀត បកប្រឆាំងនឹងអ្នកវិភាគអេរីកុនលោកហ៊ុនសែនដែលថាកម្ពុជាមានសន្តិភាពពេញលេញ លោកនាយកជាទីមេត្រីបើយោងតាមការចុះផ្សាយរបស់គេហទំព័រអាស៊ីសេរីបានបង្ហាញឲ្យដឹងថាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានអះអាងថាកម្ពុជាសព្វថ្ងៃគឺមានសន្តិភាពពេញលេញដែលផ្ទុយពីមនុស្សមួយក្រុមចាត់ទុកថាកម្ពុជាកំពុងមានវិបត្តិនយោបាយការដៀមដាមជាថ្មីទៀតដោយមិនសម្ដៅចំឈ្មោះរបស់លោកហ៊ុនសែនតែគេដឹងជាទូទៅហើយថាទំនងជាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីចង់ថាឲ្យគណៈបកជំទាស់និងអ្នកវិភាគនយោបាយ គណៈបកប្រឆាំងនិងអ្នកវិភាគសង្គមនៅតែមើលឃើញថាកម្ពុជាគឺពុំទាន់មានសន្តិភាពពិតប្រាកដនៅឡើយទេអ្នកវិភាគនយោបាយមើលឃើញថាសារនយោបាយរបស់ប្រធានគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកហ៊ុនសែននេះប្រហែលជាចង់សម្ដៅទៅដល់ប្រទេសពុំមានសង្គ្រាមហើយមើលទៅក៏ប៉ុន្តែតាមពិតគឺកម្ពុជាកំពុងមានបញ្ហាដ៏ចាក់ស្រេះហើយពលរដ្ឋត្រូវរស់នៅក្រោមបន្ទាត់នៃសិទ្ធិសេរីភាពមានការកំណត់នៅឡើយទេ គេហទំព័រអាស៊ីសេរីដដានេះបានលើកឡើងឲ្យដឹងតាមរយៈអ្នកស្រាវជ្រាវការអភិវឌ្ឍសង្គមលោកកែមលីទទួលស្គាល់ថាអ្វីដែលលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានថ្លែងថាកម្ពុជាកំពុងតែមានសន្តិភាពនោះគឺប្រហែលជាត្រូវខ្លះក៏ប៉ុន្តែលោកអះអាងថាបើពិនិត្យឲ្យដិតដល់គឺកម្ពុជាពុំមានសន្តិភាពបរិបូរណ៍ដោយការមើលឃើញរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីឡើយលោកកែមលីបន្តថា ប្រជាពលរដ្ឋកំពុងប្រឈមបញ្ហាជាច្រើននៅក្នុងសង្គមដូចជាសិទ្ធិទទួលបាននៅយុត្តិធម៌ត្រូវបានរើអើងបញ្ហាអសន្តិសុខការរឹបអូសដីធ្លីនិងការរស់នៅក្រៅបន្ទាត់នៃការគំរាមកំហែងជាដើមជាងនេះទៅទៀតលោកកែមលីចំអកឲ្យលោកហ៊ុនសែនថាអ្វីដែលប្រមុខរដ្ឋាភិបាលរស់នៅក្នុងភាពសោកសានហើយពុំមានវិបត្តិនោះក៏ព្រោះតែលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីរស់នៅអមដោយកងការពាររដ្ឋមិនអស់ហើយមើលទៅ ការរីកលូតលាស់របស់អ្នកវិភាគនយោបាយនៅពេលនេះធ្វើឡើងនៅក្នុងពេលដែលប្រមុខរដ្ឋាភិបាលចូលរួមសម្ពោធដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់វារីអគ្គិសនីតាតៃក្នុងខេត្តកកុងកាលពីព្រឹកថ្ងៃទី23ខែធ្នូលោកហ៊ុនសែនមានសន្និដ្ឋានយោងថានៅពេលនេះកម្ពុជាកំពុងធ្វើដំណើរលើផ្លូវនៃសន្តិភាពដ៏ពេញលេញលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានដៀមដាមដោយមិនសម្ដៅចំឈ្មោះដល់មនុស្សមួយក្រុមក៏ប៉ុន្តែទំនងជាលោកហ៊ុនសែនចង់ថាឲ្យគណៈប
con thái, nét đa xâm án thả Campuchia cầm bông miền vị bạc nửa dụng bài nước, cư chia tâm nó rồi bọc luôn ánh bình nộ. Đại lại, bà chia bộ rọt Campuchia vĩnh cư cầm bông tổ tù bàn nơ xoắn tệp hiệp dàng bình lệnh. Thôi bà luôn nửa dụng bàn trái hôn sáng bàn à áng bị ca co sáng xoắn tệp hiệp, nâng ca vị vọt nơi xích xe rây hiệp bàn bà xa chiến môn, có xâm cung xì vờ nơi tài mơ khởi thái, bà chia bộ rọt Campuchia cầm bông rùa nơi đại phiệp phải khách, nâng bà dụt bà chán nằm bầy sợ rộp bọc bộ kết đó lòng bác nơi lại. Bạn thay vì lươn này tiết, cả bà chống tiền ní, nơi mình toàn kết đào cao rùa nơi đòi miền phiệp phải khách, sớt cho rùa bà tạc cảm đòi xanh tế vị thí, nâng dự tế thoát xâm cung nơi tài án ưu vất nơi khăn công rực xong đa phí cư nẹ miền lối, ai chân nhắc đấy nơi tội là cá, châm nách ai nẹ cổ vĩnh khai chia chân rùa cổ. Ông cá cổ rộng ca nghe đam bầy đọc sài tùm nó hai cặp thà ế xì thí. Bạn trên phía xáy nơi rộng bài ca rộng bọc luôn ca bí bếp thamay thamay thá. Sất xe rây phép nơi Campuchia nơi tài thất nơi cổ rộng hát sắp hệ rồi bàn này thá. Cả anh vật sất xe rây phép nơi ruông tốt nơi lợi. Tệ tình rừng ní, môn trái nông biết cả nạp bạc sông cổ chết luộc dàng bồ nhờ rất. Chắc tốt xa nơi dụ bài rộng bọc luôn hôn sáy nơi bên ní. Thay chi rương trầm trời mùi cứ thá cả chắc tổng phát này dụng bài đại Campuchia là tại thuốc đầm nà lửa pháp đỏ vệnh chẳng ngay, nâng lông bác đội môn ở đại. Bà tú chỉ lộn này dụng rộng mân trầy anh thà Campuchia bùng miền vị bạch này dụng bài cọt đại chó, hai cá đại mân nụ mùi cớm này dễ thá, Campuchia miền vị bạch nước, cứ lộn hôn sáng chặt tục thá, vì chỉ tùm nó một cổ bình nó, nâng bùng miền cả bởi bà rõ ở vầy lại. Xâm rắp nhà bị phía vĩnh mời khởi thá, vì mất được chân lại. Miền xâm nông rương chế chán đã cầm bụng bà chống tàm phá lời nửa dụng bái nửa bên ní. Đại bằng có ai khai thật chìa bị bắt nữ, cư một trầy nửa khăn nông bạc chống tốt, nên sẽ cầm chân cầm bụng chọc bằng đăng nửa tổ lạc cá, 20 chùm nuôn tiết cư trầy chọc không nửa khăn nông bốn thị nửa kia.
Cái bị trong khai tổ lá, bà tổ cầm bạc tù láng đã bà tổ cầm nở bền nữ tiềm tiệt đọa lục cấm sổ khá trên bì cả ấy án nữ bà thiên tì mũi nế rốt sạp hiệp. Nếu không bê chung mùi khí nữ, đâm nà rếp bì rút trợ bán bà tổ có vì thư vượt bạp nâng múc vì miền rốt sạp hiệp. Hai trong cái cử lục xàm rèn xí trợ bán sạp hiệp bằng chọc nghĩa chìa đâm nà rếp thèm tiệt phọng. Nẹ bì phiền nửa dô bái chặt tục thá. Tiếng này cứ chỉ bị bắt ra hốt bằng cò ai xa hạ cùng ổn trẻ chết bằng chết xa cảm ạp hiệp nợ bằng hãng bị cà bồi bà rộng trong phố bà rị bọt nửa dụng bài nửa Campuchia nửa nâng đâm nạ ca trong cà rời nị. Mẹ đặc nón bà tạc cảm bà chăng lô cầm sọ khá chỉ chùm nồi ca nửa dụng rốt bằng trầy. Lô nè niếng chỉ tìm mệt rấy, nghe bằng ai bà rộng miền bị kê hạ tùm bọp nông bình bọp bàn chốt xa ở đánh thá. Mẹ cỏng sắp bọn dù vật chôn đại bàn đất nôn bà tạc cảm ra chăng nâng lục cấm sọc hà nâng múc ạ kìa rọt sạp hía, cao bị khát tội lạc cần lòng tớ, cư chìa châm nôi cá rồi bà lùi nì dù rõ mân trái hồn sạch. Ní, bà dương tàm ai nụ kết mũi, đại trâu bán bọc họ chìa sát thề ra nạ đại kê hạt tông bọc nông sọc mũi. Cú râm lực phong đại thá, nơ bế thua bà tạc cảm tò bà nụ cỏng bà tạc có bần mà nẹ đại bán về đàm tờ đâm nà rìa mộc bì kà nạ bắt xong cửu chết bì nẹ, ai rõng rộng bột ngôn, hai cài mốc trâu bán bằng chún tờ xong rạp chìa bán nơi ai bà tệ thầy. Kê hát tầm bộ phần bình bộ đạo đà ní bằng bằng hai dạy đăng tiệt thá. Lột bàn khám bồn thón chìa nì dụ bà tập bạch nơi cỏng xâm bọn xê nà ní đài xa mai chắc cỏng lốt bàn thuở xa cha bà nì thiên rẻ xa phép xa mọt răng trong phút thân ạ đạc nôm cân ạ pháp rìa chì chôn Campuchia. Kà bì khái mì thỏ ná trở bàn tăng tăng chìa chùm nùi kà nì dụ rộn môn trái miên thân ạ xa mai ạ kẹ nì dụ rốn. Đòi ạ nụ kết lệ buồn rồi trên đài rõ tháp bị bài này thay ngay tìm bằng bì khai ưu sập hiệp trên năm bì bọt đập rắm, đài phân nông bình bọt tập tài tập tuột bàn cà bì mất sơ mình nị. Nơi khăn ưu rụp hiệp trẻ trán, đài trang bán kê bằng khó tới khăn ưu bằng đài sân cúng khơi lục bồn thón, căn ưu khốt xin ạ sát nị dây tờ càn vùng bà tờ có, đài bán một chụp chùm khía, nơi khám mốc ạ kì rõ sập hiệp cà bì thay ngay tìm một hay bà mối khai tội lá, đăng bấy thua cà tò đại cài mốc lục cung sực hà có trâu bán xa mà chật sập hiệp bạc căn ẩm nái đọa trên mẹn. Bần tòa bì vông bà tờ có đài miên chùm nuôn trên bì bò nét bàn bằng bài khía bà tờ có mùi cống. Đại khăn nguồn miên bò rò mà nét đài cho nơi chật lục bùn thòn phòng đáy. Bàn thua cá vị đồng giang trả đáy, tê lớ đâm nà rìa bạc bà chàng bì nét cư lục nhô châm rán, nâng lục cung sập hiệp. Lục bồn thón đài mình ai tiệt tồn xong át thác thị bài bán cà bì mà sờn mình, thọt bán nì dây xâm ra bì tu nê tí rụt bọc rộng xâm bọn xây nà nế nơi khăn cà thơ bắt tờ càm nụ. Môn thang ngày đài lục bàn thay lành dạng đồ chân này mùi thang ngày, lưu nì dư rô mân trây hôn sáng bàn ảnh ảnh thác, miến xâm át chật rộng ní, bà mán mùi chùm nuôn bần nó, cho ông kết bắt tờ càm. Tụ bây chì miến phò tàng đại bàn trường ôl bằng hàng thác, cổng chân xong xác để bàn viết đóng tờ lợi đâm nà rìa bì nè được nâng châm nóng bầy nè một bì ông gặp hiệp còn ông kè rạp bò lưu nì dựa rõ môn trái. Sự thà bàn nít bàn thua cáp bạc đề xa cho bẹp bó rạp bò khuôn được nâng cà prao ông bơ hằng xà nụ. Lục pháy xì phán nè nông bì rạp bò rìa rõ thà phì bá bàn này đừng thá. Lục mình bàn đấng bì cà tăng tăng lục bồn thòn lái, có bên tái lục bàn bình chạy thá. Rò châm nôi cá rạp bò nì dựa rõ môn trái mình trâu miến bà bọt bẹp bón tờ nâng bọt ưu kết nà mối nụ lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Lần này đến chỉ tìm một trái, bộ rộng mình đã tổng bằng hà chuột đấy và bỏ các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Rồi hốt một đoạn bên này, dùn mình đã lẹo bằng mà hết chữ ta rùm lụp trên biên tật đầy khmai và đoàn nà lấy. Chạy sẽ đánh tạm đồng bọn bộ rộng đoàn những khát xoay riêng, khát cận đá, khát cầm bớt, khát tà kéo, khách tập bồn khmống, khai rô tà nạ kỳ rí, nâng khách mình đôi kỳ rí, bọn dũng nơi tay rung lúc bồn biên tình lưu áo thấp bà tay dập hiếp nâng bò rà nạ phiếp tật đầy khám ái, giang cổ khlượng. Ây lời ní nè khăn ông khăn nạ đại bọn dũng nơi tay bồn biên lưu bò rà nạ phiếp tật đầy khám ái tạm đồng bọn bồn đánh, bài chìa bà chìa bò rà khám ái rùa nơi tạm đồng bọn bồn đánh khám ái dũng mùi chùm nuôn, nơi khăn ông khách tà kéo, khách xoài riêng, khách bì vén, khách cận đá, nâng khách cờ chết. Bài chìa chua đấy ào chuẩn chìa dũng đầm đầm nằm nơi tám phụng đáng đòi mình bàn kết cứu bì phó vị bác xâm rắp bà tế chết nụ lời. Kê hát tùm bòm nè xa ca khám ai đòi đà ní bà mình chìa ở đơn tàm để dạo môn trái cửa xuống mà hạp tế bà này đơn thá. Mình bà chìa bò rọt khám ai bà buồn rồi hát xa bì cửa xá rùa nơi tàm mình đòi phụng đáng khám ai dũng. Bàn chua đấy tùm hôm xa rô bà môi bón bà môi rồi xàm xa môi cửa bì hát hai môn trái ả nhà thó nâng sát hạp bàn bẹp bọn cần lồng mốc mình bàn chắc về thiên ạc ca tốt sát lại. Môn trái cửa xu mô hạp tới bàn lại đăng tiệt tháng, cả rằng này bà chìa bò rọt khám ai chua đây ảo chuẩn chìa dùn nụ, cư nơi khách tạc cao, miên pi rối học sập bầy cửa xá, nơi khách xoài riêng mùa rơi chật sập rạm bầy cửa xá, nơi khách bầy vến bầy rối đập bì cửa xá,
nơi khách còn đá mỗi rối chật sập rộng bầy cửa xa, nâng khách cửa chết mọc hay mũi cửa xa. Nâng nụ, đây đẹp bộ rật khai chút là chuyên triệt dùn nơi khách tạ cáo mê tùm hồn thông chiến kế, cứ bầy bốn mùa rồi mọc hay hạch tá, nâng bên tốt mốt nơi khách bầy vến mê tùm hồn mùi bốn bì rối cao sập bì hạch tá. Bánh hà ní, bàn thơ ai mà chật hà nền ní mình ca chấp ở rộng giang khăn bộ rật chiếc bộ rật khai rù nơi tàm đâm bọn bộ rộng đánh, mình bàn kết cố chung bộ mà hết chật ta chiến biến rồi bỏ dùn lại. Một trái sẵn công sư vớ, nâng bộ chiếc bộ rật rù nơi tàm đâm bọn bộ rộng đánh nâng khai thập bồn khmống, nâng khách xoài riêng bàn cốt xâm cọt hán. Còn lòn mốt thì hình dùn tàn tài chôn mốt rìa riêng mình ai bộ chiếc bộ rật khai thơ xa chung ca lượt đầy kê đồn tạc khai tàm đâm bọn bộ rộng đánh nụ tế, bà tụ bấy mình ca bộ bông cố bộ rộng đánh rùi rô giang nát cổ đời. Đối chứ này, cả lần này bà chìa bộ rọt khmai bàm buôn rối hà sập bì cửa sáng, chùa đáy tầm hùng bàm môi bón bàm môi rối xám sập mùi kì bì hà sập buôn hạch tá, nơi tám đập bọn bụng đàn áo chôn chiết dũng đàm ổng bớ, đầm lồng mí, nơi đâm nắm cả sự cảm xem xem tiết. Cứ chìa rướng đại nhà thô này bệnh đà khai đội riệp rọt kháng lớn, nâng cao xuống mà hạp tấy, mình cua mớ đầm lồng nụ tệ. Chìa bì xét cả nạng ca trời chắc vì thiên là ca tốt sắc chìa bằng toán vừa rương ra đầy khmai xài dũng, bàn thuốc ở khmai bắt bóng bồ rừng nạp hiệp tực đấy là tạm động bọn phụng đáng chìa bằng tốt bằng tốt. Sẽ hạ chếp khó chết nâng cát cao tô rộng bọc rộng xuống cả rừng này tốt ca tò và nơi cỡng bà vật. Lô nâng nến chỉ tìm mệt rấy, bà dũng tạm kê hạt tầm bò xâm lấy nơi cửa chìa thập bà tay vì ở đi bàn chốc xa ở đằng tháng. Nhà thua ca lực tối xịt càng nghĩa mùi chùm nơi sắp ở đà ní, cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bạn promo bất đồng khí tàu và tiềm tì ở đầm làng Phạch Nô Cô đòi phụ kế. Xâm rạp chân năm bí bọn đắp ra mối lượt bì 160 đô la, nơi khăn ông mùi khá, đã ra tháp bị bà bán cầm nọt. Cả tàu và ở bần lại ra hồi bàm bì thì ngay chọc chọc khí miệng đầm nọt sài nốt, bạn bằng có ở nhà tàu và khắp tù hướng xa cho đông thơm mốt từ lửa xâm mặt cách, đã chốt bằng khắp nâng cục đông thơm สมาคมโรงจักรกันในกัมพูชีจีเอ็มเอซีในทั้งไงตีมาภายมวยไข่ธนูบันจิ้งสกเดย์ประกาศปลอมเมียนเก้าโต้แต่หนึ่งอำเภอหึงซานุดาวจอดแท้กรมสหชีพในกรรมกรได้ประหึงซานุท่าเชื่อมนุษย์จุลนิยมหนึ่งบ้านจัดตกแท้กาปตุกาตอวานุท่าเชื่อการกุมเรียมกับไฮไพร์สันเตศกนอกรรมกรในโยชัดประมาณเชียงใบเมืองเนี้ยในขนมบอลเซตเกตปีเซมแมนฮัตเทนหนึ่งไต่เซ็งในกรงบาวด จีเอ็มเอซีกับบานความตัวจำนวนการบาร์รถท่าผิดบาดบานจับคอดคล้วนกรมเนตตัววาหาสับประบายเนี้ยขณะกรรมกรบนเนตเตี้ยเตร่คงคล้วนเหมือนดอกอัศน์เนื้อปนธนิกีมวยไงบรรทัดคือในไงตีมาภัยปีกระทรวงการเงียบบานเจนสกเลยประกาศปลอมเมียนการโต้การในนี้ได้ได้กระทรวงจัดตกท้ายเจียโกตะกำขอจับบับหนึ่งเมียนบ่มนองอักระบงก้อไอเนี่ยวินิยกในเนี่ยบัญชีติ้งกระจิ้งปีกัมพูชี เกฮัตต์ตุ่มปอสมเลยในประเทศทวีปไต้หวันได้ดำเนินการประชุมสัมพันธ์สหชีพจารณากรรมกรลูกปาวซินะได้มีสมาชิกพิจารณาดับบอลนุบานอาอังแท้กรมการเงินโลกมันบานเนื้อปีกรายในการต่อว่าในลอยลูกแท้เป็นนี้แต่งกระทรวงการเงินหนึ่งเพียกี้สมาคมโรงจักรกัวสหการจีมวยหนึ่งสหชีพได้ค้อมเปล่งปลายสไฟรถดับนอสไลจีมวยหนึ่งอาญาท้อจีเจียงตุ่มแหลกกมหอดอนเนี่ยดดเต้ให้กระจิ้งปีกาตัวตัวเขาตรึก ประเทศสหภาพการเงินกัมพูชาลูกอาทนลูกลางแท้การต่อว่าโดยหึงซาปจีตรงเวอร์ข้อเตือนหนึ่งฉบับก็บรรทายกระทรวงการเงินสถาบันเปียป้อนกลัวตายกึดกู้ปิดตกลงบ่ายระบบกรรมกรจีเจียงจุมรุ่งเอาสมัติเกตบังคับแต่เหลือสไลเพียบระบบกรรมกรเตรียมเตรียมประชนุลบ้านตรัมมารุนเนอร์บ้านสมรุ่ม ตัวเชื่ออย่างนั้นสกเรย์ประกาศปรมีระบบกระทรวงการเงินนำบรรดาบรรดาวิเชียจีเวียจอดไงตีมาภัยปีไข่ธนูบรรดาเปียวเนียวไอกรรมกรเตอร์ด้านเหล็กขัดมกระทรวงรอยก้าต่อว่าเรียนเตรียมเตี้ยเหล็กหันเอาไว้มุ้ยดับใบสไฟรถดับนอสไลตามนิเตวิธีจีจิ้งกาต่อว่าจำนายกรมสายจีวิ้งแอแองแท้กรรมกอบุญเนี้ยได้ตกลากาสำหรับไอคุ้มคลุ้นบรรดาอาสันนุนึ่งเต้าดอนแหลงวิ้งในทั้งไงนี่หรือทั้งไงไอ บรรทัดปีเมียนเกิดปีเพียซารวมขณีมุ้ยในสลากแค่สไฟเลี้ยงการปิดไงองเกียกันลองเต้ในเอาไว้ได้สหชีพอาอังแท้ดำใบสำรวจไอกรรมกรรอปอนเนี่ยได้ต่อวันนุสงบจัดโจทัวก้าโดยดาวเวงรถท้าพิบารระบบสักไทยประกาศโจเจ้งปีอำนาจในชั่นปีปอนด์ดับประปีเลื่อนในนี้จิตติมิตรัยเงียบบอกไอ้ปรมีนอัตราเจ็ดปีเกะหาตมปอดทำไมบรรจบไส้ได้แท้ประมุกระบบสักลูกอุดมสินในประยุทธ์จันโอจ้าบรรเจาะซาจิตทำไมแท้
ការផ្ទេរអំណាចនេះគឺជាការកែតម្រង់ដំណាក់កាលទី2នៃរដ្ឋាភិបាលរបបសឹកនៅក្នុងការស្ដារស្ថិរភាពនយោបាយថៃឡើងវិញនិងដើម្បីឆ្ពោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2017ផងដែរ សារតែជាមួយឆ្នាំទៀតតែប៉ុណ្ណោះរដ្ឋាភិបាលរបបសឹកដឹកនាំដោយលោកឧត្តមសេនីយ៍ប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចានិងត្រូវផ្លាស់ប្តូរទៅរងរដ្ឋាភិបាលស៊ីវិលហើយនេះបើយោងតាមការអះអាងរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចានៅថ្ងៃពុធទី23ខែធ្នូម្សិលមិញនេះដែលមានផ្សាយផ្ទាល់តាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍គេហទំព័រថ្មីៗដដែលនេះបានលើកឡើងឲ្យដឹងទៀតថា ជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាជាតិដើម្បីសន្តិភាពនិងសន្តិភាពលោកឧត្តមសេនីយ៍ប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចាបានឡើងកាន់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃក្រោយពីរដ្ឋប្រហារយោធាទម្លាក់នាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃលោកស្រីយីងឡាក់ស៊ីណវត្រាតាំងពីថ្ងៃទី22ខែឧសភាឆ្នាំ2014ក្រោមរបបគ្រប់គ្រងដោយមេដឹកនាំយោធាអរិយាពេលជាង1ឆ្នាំនេះលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យថៃត្រូវធ្លាក់ដល់កម្រិតសូន្យនិងសេដ្ឋកិច្ចលំដាប់ទី2នៅក្នុង
ដែលបានបញ្ជាក់ថាប្រជាជនជាង99%បានពេញចិត្តចំពោះការដឹកនាំប្រទេសដោយរដ្ឋាភិបាលរបបសឹកតែមិនមែនមានន័យថាពួកគេគ្រប់គ្រងឲ្យលោកប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចាដឹកនាំរហូតនោះទេ យ៉ាងណាក៏ដោយបន្ទាប់ពីការពន្យាពេលនៅក្នុងការផ្ទេអំណាចជាច្រើនដងហើយនោះលោកប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចាបានថ្លែងជាសាធារណៈចុងក្រោយនេះថាលោកសតារយៈពេលមួយឆ្នាំ6ខែទៀតតែប៉ុណ្ណោះលោកនឹងចាកចេញពីតំណែងបច្ចុប្បន្នមានន័យថារដ្ឋាភិបាលស៊ីវិលថ្មីនឹងត្រូវចាប់ផ្ដើមនៅខែកក្កដាឆ្នាំ2017ហើយលោកប្រយុទ្ធថានេះគឺជាដំណាក់កាលទី2នៃការកែទម្រង់នៃរបបសឹក គោរំលឹកផងដែរបន្ទាប់ពីរដ្ឋប្រហារយោធាថ្ងៃទី21ខែឧសភាលោកប្រយុទ្ធបានរៀបចំឲ្យមានការកែប្រែបទបញ្ញត្តិមួយចំនួននៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្មីដើម្បីជាការស្ដារស្ថានភាពនយោបាយឡើងវិញតែសេចក្តីព្រៀងរដ្ឋធម្មនុញ្ញលើកដំបូងត្រូវបានច្រានហើយបច្ចុប្បន្នរដ្ឋាភិបាលថ្មីបាននឹងកំពុងរៀបចំគណៈកម្មការថ្មីដើម្បីព្រៀងរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្មីដើម្បីជំរុញនិងពន្លឿនសម្រាប់ការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2017ដែលជាពេលល
ភិបាលស៊ីវិលថ្មីក៏ដោយគេមិនទាន់សម្លឹងឃើញមេដឹកនាំណាមួយដែលនឹងត្រូវមកប្រជែងនៅក្នុងតំណែងរដ្ឋាភិបាលថ្មីនៅឡើយនោះទេនោះក៏ព្រោះតែមេដឹកនាំកម្ពុជានៃនយោបាយថៃរួមមានទាំងលោកស្រីយិងឡាក់ស៊ីណាវត្រាលោកថាក់ស៊ីនស៊ីណាវត្រានិងលោកអភិសិទ្ធវិជាជីវៈជាដើមនោះសុទ្ធសឹងតែស្ថិតនៅក្រោមការចាប់ប្រកាន២តុលាការថៃលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីព័ត៌មានសង្ខេបរបស់ក្រុមការងារនេះខ្ញុំនៅពេលនេះបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំយូចាន់ធីនីសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកអ្នកនាងដែលបានតាមដានទស្សនាកម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ទីបញ្ចប់សូមអរគុណសូមគោរពលា